Bonjour, ami internaut. Nou isi, Platform Sitwayenn, mwa e kamarad Solik, nou pou kontign fer nou reynion piblik regilie. E donk, la, nou pou koumanse, nou pou koz enn tipe par rapor a laktialite. E lapremier soz ki Met Solik pou adres zot, se sa nouvo bill lor National Drug Control Bill. E donk, apre, par laswit, nou pou pas a bann lezot problematik. Dabor, mo permet mwa swet enn bon nouvel an tamoul a tou bann tamoul. Mo zot donn sa dan bann kourriel se matin, se enn tipe kalandriye tamoul, kan bann fet e kan ou kapav, le bon ospis pou fer lapriyer, et cetera. Donk, toutswit, mo pas mwa laparol a Misie Met Solik. Bonzour tou bann kamarad internaut ki pe swiv nou. Bon, nou bien kone ki ena enn bill ki pou vinn sir latab di parlman demin, National Drug Control Commission Bill. E dan sa bill la, nou trouve ki sa bill la, li enn bill de 23 paz. E ena boukou zafer ki finn dir dan sa bill la. Me kan mo pe lir sa bill la, seki mo pe konstate ki boukou bann zafer ki bann la finn dir ladan, se bann zafer ki enpe zeneral. Li finn al boukou lor bann zeneral e le vre problem pa finn adrese, kouma pou konbat le fleo de ladrog a Lil Moris. E ler mo get enn seksion, setadir seksion 7, li dir, Objects of the National Agency for Drug Control, li dir enn zafer, li dir ki li pou disrupt the entry of drugs. Me li pa dir, me kouma li pou fer pou ki ladrog pa rant dan Moris? Bon, nou bien kone ki enn parti ladrog pe kapav fabrike dan Moris, setadir bann ladrog sintetik. Ok, li kapav fabrike lokalman, me le vre problem, se ena bann ladrog ki rant par avion, rant par bato, li rant par lakot. Nou trouve. E sa, li pa pe adrese, sa bill la pa adrese kouma li pou vey nou lakot, kouma li pou vey lamer, e pou ladrog pa rant dan Moris. Parski nou bien kone ki boukou, boukou fwa, bann ladrog kouma rant dan Moris, zot zet sa ladrog la o fon di mer, apre, depi dan lamer, zot al pran ladrog, zot amene. Sa ki ti bizin adres sa problem, kouma pou kontrol sa, ladrog pa rant dan Moris, e sa bann ladrog ki pe rantre depi deor, se bann hard drugs sa. E bann ladrog ki fabrike lokalman, se bann soft drug. Hein? Alor, sa bann problem la, li pa pe adrese, e sirtou, kouma li pou adres ladrog kan li rant par laeropor. E mo panse, nou ena boukou bann personn, zot al, zot kit pei, zot vini, bann VIP, bann VVIP. Me sa komision la ti bizin met enn provizion, malgre ki enn VIP, kan li pe rant Moris, kan li pe kit Moris, kan li pe vini, enn VVIP, kan li pe kit Moris, pe vini, kouma pou kontrol zot? Eski vremem pou ena bann chek lor zot pou cheke? Parski nou trouve ki dan lepase, ena bann VVIP, ena bann apreansion ki zot amenn ladrog. Sa bann zafer la, li pa adrese ladan. Aster, touzour, nou trouve ki sa komision la, li pou fer enn board, Drug Control Board. E mo trouve sa Drug Control Board la, ena apepre, nou kapav dir, enn vintenn de dimoun ki pou siez dan sa board la. Ankor enn fwa, enn board ankor ki pe fer, nou trouv dan lepase, boukou bann board finn fer, kot boukou depans ena pou zer sa board la, boukou bann larzan koute pou pey sa bann dimoun la, e nou trouve sa bann board la pa marse. Alor, se enn board plis ki mo trouve ki li pa efikas. E sirtou sa board la, so chairperson touzour li pou appointed par le Premier ministre. E ki enn move zafer, parski enn chairperson ti bizin appoint par bann manm de lasosiete sivil. Parski nou trouve tou bann pos kle, tou bann chairman ki finn appoint by Prime Minister, zot swazir zot dimoun. E sa dimoun la, lerla, so lame li pa lib. So lame li pa lib pou fer so travay. Aster enn lot zafer. Sa board la, bon, ena kiksoz ki finn adrese ki mo trouve li ase bon. Li dir kouma li pou kontrol bann drug use internally, kouma pou diminie bann lizaz de ladrog. Ok? Sa li bon. E sa osi, mo trouve li bon, kouma li pou atak bann problem HIV, tousala ladan, ki koz par ladrog. Sa, mo trouve enn bon kiksoz. Me, apar sa, mo pa trouv sa komision la kouma li pou travay, parski tou bann fonksion ki mete pou sa komision la, bann fonksion ki ve dir li enpe zeneral. Li pa dir kouma pou fer sa, kouma pou atenn so obzektif. Apre, enn lot zafer inportan nou trouve, nou kone ki posesion ladrog, se enn ofans. Si enn dimoun ena posesion ladrog avek li, enn ofans. E nou kone ki laplipar ditan, bann lapolis, zot gagn drwa ena, zot gagn drwa swagn ladrog, zot gagn drwa ena posesion ladrog, dan bann sertenn sirkonstans, me pa tou. Premierman, lapolis, kan li al fer enn landing, kan li gagn ladrog, kan li pran sa ladrog la, li amenn dan sa head office, li gagn drwa ena posesion. Second, kan li pran ladrog, li amenn FSL, li gagn drwa swagn ladrog. Kan li retourn li depi FSL, li gagn drwa swagn ladrog, li gagn drwa ena posesion ladrog. E osi, kan li pe pran sa ladrog la, li pe al lakour, li pe al prezant li kom exhibit, li gagn drwa ena posesion. E finalman, kan li pe al detrir sa ladrog la, li pran depi enn pwin, li amenn lot pwin pou al detrir ladrog la, li gagn drwa ena enn posesion. Apar sa, bann sirkonstans la, lapolis pa gagn drwa ena posesion ladrog. Savedir, sa komision la, sa bill la, li ti bizin adrese dan ki sirkonstans enn lapolis li gagn drwa ena ladrog, posesion legalman, e dan ki sirkonstans li pa gagn drwa. Apar sa, li pa adrese. Parski kifer mo lev sa pwin la, parski nou trouve dernierman, ena boukou bann alegasion de drug planting. Me kan ena drug planting, savedir lapolis la ena posesion ladrog ki legalman li pa gagn drwa ena posesion ladrog. Alor sa bill la pa finn adres tousala, ti bizin bien gete. E mwa, mo trouve ki li dir ki sa board la pou sieze omwin enn fwa par mwa, dir, at least, me mo trouve ki li pa ase bon. Li kapav sieze enn fwa, de fwa osi, me li pa kone. Me li pou sieze, si enn fwa par mwa li pou sieze, me li pa pou kapav atenn so obzektif. E mo trouve ki ena tro boukou komision, tro boukou board, tro boukou dimoun ki angaze pou ena tro bel depans, e mo enpe septik, eski sa komision la, li kapav amenn rezilta ki bann la pe anvi amene. Wi, donk, konkretman, nou osi, nou get sa bill la, li enn bill avek bann obzektif ase larz e ki finalman, li retonb dan so solite, setadir li ase vag. Dezieman, enn sel dimoun pilot tousala, mo bien septik ki li pou kapav amenn tousala bien bon. E se ankor enn format lezislasion ki fer pou tou board, pena nanye orizinal, nouvo, ki adres bann nouvo sitiasion. E mwa, mo anvi dir, be, bizin remet sa lor drawing board. Pran enpe letan, redrafte li, revwar li, e bann obzektif la, mo panse ki pa kapav les sa dan enn sel organizasion, prevansion, kontrol, trafficking, li enn zafer pratikman inposib kan nou reflesi. Vwala. Donk, sa se premie zafer ki nou ena pou dir lor sa. Aster la, nou revinn enn tipe lor laktialite, ki, avan mo pas laparol a mo kamarad Solik ki pou koz lor kifer pri lesans bloke, so pri. Donk, les mo met enn ti mo lor seki pe pase FCC. Nou bien note FCC, tou bann dimoun la pe konvok zot aswar, lalimier foull for, me mo trouv sa enn tipe, kouma dir, enn tipe reminisan de larestasion de Navin Ramgoolam a so lepok. Aster, ena enn dimoun li an detansion provizwar, e mo trouve odela so bann inplikasion, se misie Padayachy. Mo, antan ki avoka, mo bizin intervenir pou dir ke mo pa trouve ki rezon misie Padayachy li andan, dan detansion. Enn, e dezieman, kifer li pe fer sa an detansion enn zour so fet Nouvel An Tamoul. Eski ena bann aryer-panse ladan? Me, ou kone, mwa enn avoka, mo pa pou fer enn kou a Misie Gutbull, me mo anvi rapel li kanmem bann prinsip elemanter. Si nou pran an konsiderasion seksion 3 e 4 de Bail Act, seksion 5(3) de la Konstitision e bann lezot gran case, kom Malouk versus Distrik an Grand Port, Labonne versus DPP and all, Ernam versus State, Dilchan DPP, e tou sa bann case law la e lalwa dir ki enn zafer tre sinp, ki lalwa, laliberte e lareg e ladetansion e lexsepsion. E mo kapav sit enn case, Sheriff kont District Magistrate de Port-Louis, ki dir ki se lor prosekision pou substantiate kifer enn dimoun pa gagn drwa a laliberte avan so zafer ekoute. Me ena linpresion ki sa bann obzeksion ki zot inn avanse la, li pa substantiate. Mo pa trouve kouma sa misie la, li pou al interfer avek Seegoolam ou bann lezot intervenan ki'nn met li an difikilte. Mo pa trouve non pli misie la, li ena enn clean record. Misie la, se bann evidence pa strong. Bann evidence, se zis bann inplikasion, bann alegasion. Sa, toulezour, nou ena sa, e se pa enn rezon pou gard enn dimoun dan prizon. Mwa, mo pwin de vi, e mo invit Misie Gutbull pa koz bann koze, li dir bizin prospect of success ou pa prospect of success. Laliberte enn dimoun, sa pa atann, li bizin met so motion, e pena okenn sa bann obzeksion la ki tini larout, interfer, ou li pou sove, non, li pa pou pran bato, li pa pou sove, et cetera, et cetera. Donk, vreman interfer avek bann evidans, pena evidans. Donk, mo ti a kontan zot explik mwa, hein, fer enn ti kour laba, zot kontan fer kour, tousala, bann zournalis avek Met Gutbull, fer nou enn ti kour, nou get enn ti kout, hein. Donk, mwa, mo pe dir, bizin respekte, kelkeswa lindividi, respekte so drwa fondamantal, setadir laliberte e lareg, e ladetansion e lexsepsion. Sa, mo panse, se mo bizin dir li antan ki avoka, e mo vreman onte ki mo bizin fer enn ti kour a Misie Gutbull. Donk, aster nou pas a enn bann deziem problem ki vreman pe kre enn gran malez, enn gran mekontman dan pei e ki anons enn tipe le debi de difikilte de sa gouvernman la, se pri lesans. Pa'nn bouze. Pena enn dimoun dan Moris la ki pa'nn ekout zot dialog, sa fer 6 mwa ki zot o pouvwar, hein, mo pou les Misie Solik abord bann lezot tem la, me mwa, mo rapel zis Misie Sik-Yuen, li ti pret serman a Redwi, li dir ena dosie dan so loto. Si se dosie dan so loto, li pou rantre la, li fini kalkil la, lindi, mardi, li pou bes pri lesans. E li pou rantre, li pou etabli enn lalis bann prodwi pou tir tax, et cetera. Donk, lor sa rezim inflasion la, nou revinn an fors, Misie Solik lesans, mwa apre alimantasion. Bon, mo pou koz enn tipe lor lesans, parski sa pe dominn laktialite, e nou trouve ki ena enn very backfill factor aktielman lor sa size la. E kifer mo pe dir, mo pe koz lor karbiran ankor, nou pe koze. Parski karbiran, li enn prodwi de, mo pa pou dir de nesesite, li enn prodwi vital. Parey kouma manze, nou manz, nou dipin, nou diri toulezour. Sa osi, nou konsome toulezour sa. Enn zafer bien vital sa. E mo panse gouvernman ti bizin inpe pli flexib lor la, ki li pa finn ekout la soufrans de lapopilasion. E mo'nn fer enn ti resers, e mo trouve ki lor sak lit lesans, ena excise duty ek VAT apepre 17 roupi 85. Telman pou pas tou sa. Enn 17 roupi 85 lor sak lit lesans ki nou peye. Aster, si nou azout ankor 7 roupi 20 ki nou peye pou sibsid ek diri ek lafarinn ki zot azout dan lesans. Ok, li fer apepre 20, 25 roupi. E la, aktielman, ti ena enn kominike ki zot dir ki enn baril lesans USD se 84, me an verite pa 80, ki 60 dolar. Hein? E pa 84. E mwa, mo panse ke, kouma nou ti dir lot fwa la, gouvernman ti kapav anlev sa VAT la lor lesans. Oubien ti kapav tir bann tax, inpe tax lor lesans pou soulaz lapopilasion. Bon, nou finn ekout Misie Sik Yuen dir ki akoz ena enn defisit de 3.1 miliar, me li pa pou kapav bes lesans. Me les mo dir li ki zis lor excise duty ek VAT, gouvernman ramas apepre 24 miliar roupi. Hein? Dan sa 4 mwa, zot ramas apepre 24 miliar roupi. Fer boukou sa, 24 miliar. E pou enn an, li fer apepre 72 miliar ki gouvernman ramase lor excise duty ek VAT. Me kifer li pa pran sa kas la, li konble sa 3.1 miliar la? Eski nou, nou bizin kontign pey sa defisit la? Abe, pa bliye, le CSTC zordi ena 3.1 miliar det. Me kouma inn vini? Eski lepep inn fer sa? Oubien malzerans gouvernman travayis ek malzerans gouvernman MSM ki inn amenn sa 3.1 miliar la? Kan nou get dosie bann dyann, enn inn fer kontra, travayis, enn inn kas kontra. Alor lepep ki vinn, kouma dir, bouk emiser, lepep ki bizin, kouma dir, sibir sa pert la. Alor mwa, mo pe dir Misie Sik Yuen, si ou pena kapasite, si ou pena konpetans pou sa dosie la, me prefer ou step down, mwa pou dir ou demisione, me ou res kouma enn sinp depite, e les enn lot dimoun zer sa dosie la. Parski kifer, sa dosie la, li konsern apepre, mwa, mo kapav dir ou, tou bann sofer, apepre 75 poursan de nou popilasion ki kondwir enn masinn, ki pe soufer. Ah, e nou ti osi dir ki nou ti donn enn lot opsion, ti kapav donn enn sek karbiran bann lor demini, fer enn means test, setadir bann dimoun ki ena bann lapey ase ba, dizon, ziska 30 000 roupi, ki li gagne, donn zot enn sek karbiran, e bann middle class, bann dimoun ki gagn ziska 50 000 osi, si ou pa pe redwir sa, donn bann osi enn sek karbiran. Alor, mwa, mo trouve ki se pa fot lapopilasion. Popilasion pou kontign ser zot sintir, al gouvernman ale, gouvernman vini ser sintir, setadir nou, nou pey lesans pri exorbitan, parski ena malzerans de gouvernman presedan, e gouvernman travayis e gouvernman MSM, se inakseptab sa. E mwa, mo dir lesans, pou mwa, li bizin bese ankor par 15 roupi, pou 15 roupi, e la, li pou zistifie lapopilasion. Mersi. Wi, tre bien. Nou realize ki sa gouvernman la pe koumans vinn avek bann fisel, hein, enn gouvernman ase siperfisiel e avek bann siperfisiel ki abitie servi, hein, se Labank Mondial, FMI, ou 3.1 miliar. Mo panse ki la, enn tipe, li lor lexazerasion kan zot pe dir tousala. Donk la, les nou travers enn tipe, bon, ben, nou kone ena eleksion minisipal, ena bann nouvo parti pe vini, et cetera, pou lapremier fwa. Me nou note osi, bon, nou note osi ki ena, vwala, mo trouv li. Donk, nou get enn tipe bann program la an ze la, hein. Bon. Sa se, nou pran par le debi. Se An Avan Moris, hein, 12 mezir. Bon, mo pa kone si pa misie An Avan Moris, misie Belcourt, li konpran vreman kouma enn minisipalite fonksione, ki so bann reg, et cetera. Mo linpresion li konfonn minisipalite avek gouvernman. Stage à l'étranger pour les champions nationaux et individuels ou en équipe. Bon, eski se le rol de la minisipalite? Électricité moins chère grâce à des panneaux solaires sur les toits des logements sociaux et bâtiments administratifs. Me li pou mwin ser si mwa mo pe met mo pano soler, mwa ki peye. Ah, se ninport kwa. Bureau administratif mixte, nou dir one stop. Sa se le jargon, one stop shop. La, gete, ankor mo'nn fini zete, hein. Répertorier tous les terrains vagues abandonnés, et cetera. Me lalians isi, li inpe pli kler lor la, hein. Li dir, li pe dir, sévir contre les propriétaires des terrains friches en raison de nombreux risques que cela comporte. Sa la pe dir repertorie Tous les terrains vagues, abandonnés, les prêter aux citadins. Ou pret sa. Ki bann ankadreman li pou fer la? Anmemtan, li pe dir, prêter aux citoyens qui veulent planter des légumes bio, et ainsi moins de maladies dengue et chikungunya. Sa, se pa, pena efe koz sa. Échange international, jumelage. Me la, konbien jumelage nou fini fer? Ki pa pou de nouvo. Anplis, jumelage, rapid, hein, Océan Indien, Europe, l'Afrique, pour tous les artistes, politiques, et, bref. Organisant des festivals de la musique dans la ville pour les citadins et les touristes. Touris pey gratis aster. Mobilité en ville, retracer les trajets des bus et taxis pour diminuer les bouchons. Isi, ena enn pli bon mezir, mo trouve, au niveau du transport, hein. Zot ena 20 propozision, hein. Bon, mo bizin fer travay la, objektif, hein, mo pa pe dir vot soz, me enn tigit program a program, si mo gete, mo trouv isi enn tipe pli, li kone ki li pe koze. Ok? Donk, apre, il y a les mêmes, encourager entreprises à venir, dépendance, pour les personnes handicapées, revoir l'accessibilité à tous les lieux publics, ouvrir de nouvelles stations de police, personnes engagées dans le commerce sexuel. It's all over the place, hein. Donk, li pa tro vreman kadre avek seki enn soz fer. E li, etan done ki li enn parti lopozision, li bizin dir kouma li pou gagn sa grant la avek gouvernman, si gouvernman fer defo, kouma li pou fer, hein, pou li gagn ogmantasion de grant. Pena sif lor la, ankor enn fwa, se du vague. Isi, kanmem, ena enn program ki adres, eski zot pou fer li, nou pou vizilan lor la, hein. Enn de so bann premie mezir, se anou netway nou lavil. Mo panse se tre inportan, sa se enn problem nimero 1, bizin met lavil prop. Ok? Ke se swa Port-Louis, et cetera. La, nou sorti dan Port-Louis, nou gete, pa bizin al lwin. E nou pe get enn tipe ki zot pe dir, réfection des routes et des trottoirs. Toutafe bizin swiv sa de pre. La, li pe fer zis pou nou ward enn 4, hein, enn 6. Ouais. Donk, réaménagement de la passerelle Gros-Mandel, sa, li vital, sa. Li vital, se enn problem ki depi konbien lane pe soz, li danzere, li tou seki to anvi. Ok? Création d'un midi clinique pour les régions Maingard, Confiance, toutafe dakor, bizin kontigne avek sa sistem midi clinique la. Complexe multisport et loisirs à Gros-Mandel, Maingard, sa fer lontan pe demande. La mise sur pied du comité d'administration sportive en vue de relance, sa li enpe pli presi, pli kadre, ki pe dir pou avoy dimoun deor. Apre, collaboration avec MSAW pour la gestion des chiens errants, mo kamarad pou kontan. Ena boukou sien eran dan mo Flacq, mo krwar. Installation de poubelles de tri à des emplacements stratégiques, wi, bizin ankor plis poubel. Entretien espace vert, réaménagement de vieux pont de Belle Étoile, sa fer 25 an pe atann. Installation de nouveaux panneaux d'éclairage, très bien. Installation d'un système vidéoprotection dans les endroits à risque, mo prefer ki met stasion lapolis e ki kout ser. Sévir contre les propriétaires des terrains en friche en raison de nombreux risques que ceci comporte. Ramassage des ordures ménagères deux fois par semaine, c'est bien. Création de centre social, Docteur Reed, rue Duperré, Docteur Gopal, Mare de Biltou et Martindale. Aménagement de terrain foot five à Maingard, mise en place d'un centre de loisirs à Mont-Gravier, réaménagement de la centre Belle Étoile, organiser des classes de Zumba, rencontre trimestrielle entre les élus et citoyens. Mo pena nanye a dir sur le fond. Si vreman zot fer sa, ce sera une bonne chose pou Gros Mandel. Mwa, mo enn abitan Gros Mandel. Me mo ti a kontan ki zot azout enn tipe lor kiltir, lor mediatek, libreri, et cetera. Enn tipe pou sa bann zafer la. Me rien à dire. Akote, nou ena Reform Party, pe dir nou donn nou so sans, li bizin lopozision, me li pa realize. Enn minisipalite, se zis enn konsey minisipal ki ena lopozision, ki ena lopozision. Petet li ti bizin met enn de mezir ki li pou fer antan ke li ti kapav mete, par exemple, rencontre trimestrielle entre les élus et les citoyens, isi, ce sera pa ti enn bonn soz ki li dir sa. Me non, li pe deside, kouma dir, donn li so sans. Bon. E sans pa gagn, bizin gagne sans, bizin fer program. Donk, vwala enn tipe le program minisipalite. E donk, nou les Met Solid, hein, mo kapav kontigne. Bon, koz enn tipe minisipal la. Wi, ah, be koz lor minisipal. Wi, lor minisipal la, mo pa ena gran soz pou azoute, get sa. Minisipal, eleksion minisipal, kisannla pou eli, swa gouvernman, swa bann lopozision. Me kifer mwa mo trouve enn minisipal, li pa fonksione kouma bizin, pa pe fonksione. Bon, ena boukou rezon. Enn de bann rezon, se mo panse ki bann minisipalite oubien ki bann district council, bann la ti bizin gagn inpe boukou bann pouvwar. Lalwa bizin sanze pou sa. Le Government Act bizin donn plis pouvwar. Mo donn ou enn exanp, nou get kouma dan Lafrans, si ena pou bann minisipalite laba, si ou gagn problem lanvironnman, minisipalite li kapav regle sa problem la, lanvironnmantal la, li ena sa power la, li ena lapolis pou sa, spesial. Isi dan Moris, ki dan district council, ki dan minisipalite, si enn dimoun gagn problem lanvironnman, me sa minisipalite ou district council, se pa kapav rezoud sa problem la. Parski kifer, zot pena ase pouvwar, bann la bizin al get minister, bann la bizin al get isi laba. Setadir, ena bann problem ki minisipalite e district council pa pou kapav rezoud. Mo donn ou enn exanp, mo kamarad dir Terre Heron, bann problem Terre Heron, mem li pa pou kapav rezoud, parski li pa tom dan so ziridiksion. Si enn dimoun pe res dan lavil, li pe gagn problem abwaman, tapaz, malpropte, lisien. Minisipalite pou kapav rezoud sa? Li, kan li pou arete, li dir ou al get Animal Welfare. Kan ou get Animal Welfare, li pou dir ou al get polis lanvironnman. E, ou konpran? Setadir, minisipalite, district council, li bizin ena plis de pouvwar, plis de funding aster. Kote fon, si bann minisipalite, si bann lopozision ti pe kontrol enn minisipalite, ebe, enn sans li pa gagn larzan ek gouvernman santral. Alor, bizin enn lalwa ki enn minisipalite, konbien larzan li kapav, gouvernman bizin done sak manda. Bizin enn lalwa. Setadir li, ninport ki gouvernman li ete, li bizin done. Me sinon, koumsa, ena konfli, kan ena gouvernman santral, ena lopozision dan minisipalite, li pa gagn sa kas la. Alor, ena de pwin ladan, de, trwa pwin ladan ki lalwa bizin sanze, bizin donn zot plis de pouvwar. Mo donn enn exanp tipik. Enn minisipalite, li bizin so lapolis enn kote, li bizin ena so bann lapolis ki ena bann pouvwar pou okip bann problem dan so ziridiksion. Lanvironnman osi, bann ofisie, li bizin so bann environment officer pou kapav deal ek bann problem lanvironnman, tousala. Alor, tan pa sanz sa bann lalwa la, se kisannla pou vini, mwa mo trouve pa pou gagn bon rezilta. Donk, nou panse ki ti ena bann reform striktirel a fer o nivo minisipalite, kouma nou ti dir la dernie fwa, so fason zere, so bidze e ki bann item inportan e osi reorganizasion so bann komision, et cetera. Malerezman, zot pa'nn fer okenn sanzman o nivo striktir e zot pe dir zot pou amann Local Government Act, zot pou fer 10 minisipalite, et cetera. Donk, tou sa, nou touzour lor nou lafin, be, nou bizin fer avek seki pe arive le 4. Donk, le 4, kouma nou pe dir, be, si deza zot koumans, kouma zot pe dir, netway lavil, met lavil la prop, se sera deza enn premie soz ki nou pou vizilan, ki nou pou okipe. E biensir, bizin revwar bann infrastriktir, bann zardin, bann lespas ver, tousala. Nou kone kan nou marse, nou gagn eyesore dan Beau Bassin. Prosin item ki mo pou koze, e donk, se an marz di bidze. Mo note avek boukou de zanties ke Misie Navin Ramgoolam inn donn minis de Finans la konpletman a enn neofit, enn zenn, malgre ki li paret ena so bann talan, me kanmem, dan enn moman osi grav de lekonomi, dan enn sitiasion tre, tre difisil avek tou sa bann kriz makroekonomik, lager, ger komersial, tarif, et cetera, ki li donn sa a enn zenn minis debitan. Me, mo note ki sa minis la anons boukou pou sekter finansie, relans sekter finansie, fintech, bann zenn, et cetera, et cetera. Bann sekter ki kapav atir bann zenn, et cetera. Me par kont, zot pa dir nanye ki zot pou fer pou bann lezot sekter ekonomik, tourism, E touris, li divize an de parti, setadir ena le touris limem, apre ena lotelri. E donk, mo koumanse par dir, nou sistem otelri, li pa reponn o bezwin de nos jours. Kan nou get seki pe pase o nivo otelri dan Larabi, Larabi Saoudit, Dubai, kan nou pe get mem dan Lenn, enn lotel kom Postcard, ki pe redefinir lotelri. E mo note, mo osi, de mo prop vizu, ki ena enn demann pou enn nouvel tip lotel, stil Voilà, Suffren, Hennessy Park, setadir ki cater pou enn lot tip de touris, enn dimoun, touris dafer. Ok? Mo panse ki ena boukou a fer ladan. E bizin diversifie nou prodwi touristik. Nou prodwi otelri, bizin realign li, li bizin modernize, li pa zis enn resort, de restoran, enn pisinn ranpli ek mous, sien eran lor laplaz. Non, la, ena enn zefor bizin fer. E donk, sa se bann premie, zot pa pe adres sekter touristik. Textil, se enn, zot pe dir ou 100% tax, zot pou afekte par Trump, me nou bann textil vreman inexistan, ok? E si mo kapav adres osi ki nou ena lasans a Coromandel, nou ena de zone industriel, hein? Nou ena seli de Coromandel e seli de anwo de Chebel. Nou ena enn stasion metro. Nou ena enn liniversite teknolozik. Mo pa konpran kifer zot pa profit de sa bann zouti la pou propils Coromandel dan bann sekter porter, ok? Parski nou ena tou boukou eleman, ena enn eyesore ki apel Sunray Hotel, ki pou bizin adrese tre vit, e plis ki ena, mo krwar, Rose-Hill, ena Atrium e tou sa. Ena boukou, boukou bann problem ki bizin adrese konkretman avek bann vre solision. E osi, kan nou get sekter disik, pena okenn plan. Alor ki dan lemond antie, rom pe vinn labwason di cocktail, rien du tout. Agrikiltir, nou ena tou sa bann kann asik la, li tre, tre rapidman, nou kapav met bann pomdeter ant bann plant kann asik e zwayon. Pomdeter pa zis pou nou konsome, me pou exportasion. Parski labitid pe sanze dan lemond, dan Lenn, dan Lasinn, bann la pe switch de minn diri a pomdeter. Donk, nou bizin idantifie bann pomdeter ki fer bann bon frit, bann pomdeter delit, bann pomdeter de premier kategori, kouma nou fer avek kann, nou bizin diversifie. E ena bann diversifikasion ki li fer toutswit. La, tou sa bann sekter la, mo espere adrese dan bidze. Bidze, li pe dir ki li pe vot 10 miliar, 17 miliar dan lasante. Yer, Misie Ramgoolam inn dir sa. Me nou note ki, apar ki li pou met bann teknik de management dan lopital, me lopital bizin enn lopital de kalite. Hein? Enn lopital ki reponn a bann kriter korek, ke se swa enn lopital a Moris, ke se swa enn lopital, anfin, Mediclinic a Agalega, e enn lopital boukou pli elabore pou Rodrig, ok? Donk, tou sa bann eleman esansiel la, setadir bizin adrese. Zot pe gagn 100 bis, CNT pe gagn 100 bis avek Lenn, me mo panse ena boukou bis CNT UBS ki dan enn eta polian, enn eta danzere osi pou larout, ki bizin retire de larout e ranplase. Bon, 100 de Lenn la, li pa pou sifi, pou bizin adres bann problem la. Donk, tou sa bann zafer problem la, nou ena linpresion ki zot pe kanp lor bann pozision ase, kouma nou pou dir, ase diresofe, hein. Se lafot a Pravin, se skandal, se sesi, se lafot a Trump, se, non, ou ena enn sitiasion ki li sanze, e osi ou bizin konn sanze, ou bizin konn modifie, ou bizin konn reponn, e ou bizin aktif, ou pa pou pa reponn e dir non, me se lav lame ar sa. Sitiasion li difisil, me li pa insirmontab. Donk, se larezon pou lakel nou bizin enn Premie Minis boukou pli prezan. Parski bann kriz la, li dan diferan sfer, diferan sekter, diferan minister. Nou bizin enn Premie Minis konpetan. Donk, nou pou, amwin ke Main Solik ena de soz a azoute. Bon, apropo bidze la, mwa, mo ti anvi ki minis Boolell, li fer vit, li fer so bann provizion ki li anvi pou so minister, pou li avoy, pou li kapav donn minis finans. Parski kifer mo pe dir, ou trouve, aktielman, kouma nou pe pey ser legim, enn liv pomdamour, ti pey 150 roupi lot semenn, yer li 175 roupi. Me fini gagn 5 mwa depi sa gouvernman inn vinn o pouvwar. E minis Boolell, mo pa pe trouv li ki li pe fer dan so minister. Me dimoun kapav pey koumsa, legim sa ser, me misie Boolell, mo pa kone mwa kot li, eski li res dan Moris mem, eski li al bazar, li kone li? Bon, li kapav pou li, li pa ser osi, 75, parski li gagn 350 000. Me li bizin gete kouma li pou relans sa sekter la, nek pa vinn dir, mem sante ou sante, otosifizans. Me minis Boolell, li bizin dir ki bann fasilite, ki bann mezir li pe propoze, li pe done bann insentiv, afin ki bann dimoun lokal kapav fer enpe legim, plant enpe legim, pou legim so pri pa, sa nou pey otan ser. Me misie Boolell, li la vinn avek enn master plan, vit, vit, ki li pe fer? La, nou pou al fer bidze la, me eski li fini fer so bann rekomandasion pou donn minis finans, ki li pou fer dan le sekter de agrikiltir? Li inadmisib sa. Azordi, nou pe pey enn liv pomdamour 175 roupi, inadmisib, misie Boolell. Sinon, ou si ou bizin, mo pou demann ou demision, to ou tar. E sirtou, ou ena enn lot dosie ankor bizin okipe, sa bann problem ser Iran la. Ou pa pe fer nanye, 5 mwa fini gagne. Yer, enn madam finn telefone dan radio, li finn tande ki madam la pe soufer akoz so vwazin, so lisien pe deranze, enn madam 70 an. Misie Boolell, ki ou pe fer? Ou res dan Moris ou? Ou dir pou zafer problem animal, ou dir ou pou fer enn zanimo, enn lopital pou zanimo. Me misie Boolell, mo poz enn kestion. Bann dimoun ki pe afekte par bann tapaz, par bann zanimo la, eski ou pa pou fer enn lopital pou sa bann dimoun la pou et swagne akoz zanimo ki bann la pe ramas enn problem? Alor, misie Boolell, ou bizin get tou sa bann problem la, sinon ou step down. Ok, donk, misie Solik inn exprim enn tipe so koler, se tan mie. E nou pou bizin azoute ki osi dan bidze, zot bizin trouv bann alternativ, alternativ kan ena bann peniri delo, peniri elektrisite, bizin trouv bann alternativ. E bizin trouv bann alternativ o nivo legim. E mo panse ki si zot pa pe, e si legim ser dan Moris, be zot bizin intervenir, swa tir tax, swa inport bann legim dan bann lezot landrwa, pei, e fer vini dan Moris. Osi, o size delo, mo ti atann ki zot fer inportasion delo dan boutey, e pou ki dimoun kapav bwar delo korekteman, e osi zot kapav donn bann distribision, bann boutey delo de 5 lit a bann dimoun ki pe gagn boukou difikilte o nivo delo. Me delo, li bizin toutswit vinn avek bann alternativ, kouma pou rekiper delo lapli, kouma pou evit bann perdision delo, e osi kouma pou optimiz bann rezervwar. Donk, tou sa bann problem la, se bann problem fondamantal, setadir manze, delo, legim, delo, transpor, e lasante, e se bann problem elemanter ki li bizin adrese, li pa kapav kasiet, li bizin vinn avek bann alternativ, bann solision. E sur ce fait, nou pran bann kestion. Lor dernie konferans de pres, ou'nn dir vot blan. Wi. Pou minisipal. Wi. Eski ou pozision inn sanze? Bon, tou, on va dir, ou interese avek les propositions de l'Alliance du Changement. Wi, donk, mo les sa ouver, mo kone ou pou vinn ek sa kestion la, se enn kestion piez, mo met. Donk, le problem, se ki tou sa, lor papie, li zoli. Eski zot pou fer li? Sa fer konbien bann lane tou sa inn res an plas. Donk, mo ena enn Mo ena enn septisizm, mo ase septik. Se pou sa ki mo renouvle dimoun vot blan pou mo signal for, pou dir, be, ekout, nou pa satisfe ek sa lof politik la, vinn avek kiksoz de mie e montre nou dan le, parski sa bann zafer la kapav fer dan tre pe de tan, fer li, montre nou, fer li, met nou lavil prop, renov seki bizin renove, seki finn kase, e met enn sertenn transparans, al dan bann rankont, eli sitwayin, et cetera. So, enn pilotaz otomatik, nou apel sa. Si zot fer rienk seki zot mete la, 20 propozision ase sinp, hein. Nou pa pe dir zot al rekonstrir Plaza, nou pa pe dir zot fer mega proze, al rekonstrir stad de Rose-Hill, e fer laplenn, bazar Rose-Hill, tou sa bann proze, mega proze, nou kone ena enn demann finansie. Bon, petet ke se pa lokazion la toutswit pou fer li. Me si zot fer tousala, se deza pa mal, parski dan Beau Bassin, Rose-Hill, dimoun pey tax. Donk, se pou sa nou renouvle sa vot blan la, parski kan mo montre ou bann lezot prof la, li pa terib, parski li mem pa pe tro konpran. Donk, ou fer enn pozisionnman la. Ou fer pozisionnman vot blan. Pa, ou pozisionnman inpe plis lor Lalians di Sanzman ki avek An Avan Reform. Non, non, mo pozisionnman pa plis Lalians di Sanzman, si mo fer enn analiz obzektif. Kan mo montre ou de program la. Me ou kapav lir de program la, ou mem, kan ou al zwenn Misie Delcourt, dir li, eski se enn program sa, e get bann la zot program ki zot dir. Hein? Seki ou dir, bann la dir zot lartikil li mie. Me mo pa kapav koz manti, mo enn avoka. Hein? Mo bizin donn le benefis du dout a kan dimoun pe exprim so soz, vwala. Me biensir, biensir, nou bizin vot enn direksion, nou bizin al de lavan, me mo pe panse, e mo panse osi, bon, be, si nou ena pou swazir, odela di vot blan, si nou ena pou swazir ant tou sa bann dimoun la, ki zot pe dir, swa 120 0, et cetera, nou bizin realize ki omwin zot ena enn program, bann la pena program. Donk, se enn tipe Fo dir bann la kisannla, hein? Ah ben, Reform, An Avan Moris, pa. Non, An Avan Moris, non. Wi, me se pa enn program, sa. Ah ben, wi. Ale, ok, ok. Enn piblisite, ok. Li ena enn piblisite, ok, bien bon. E bann lezot la, nou pa tande, mem Linion Moris, et cetera, et cetera. Zot pli preokipe par zot prop personn ki lavenir zot lavil. Dot kestion? Eski sa proze de lwa ki le Premie Minis pou prezante demin, petet an deziem lektir, ou panse se enn koudepe dan dlo, Met Solik? Wi, mo dir ou, wi, Pierre. Parski ou kone, pou kontrol ladrog, nou bizin get lao. Nou pa bizin nou fer drug prevention andan, andan. Nou bizin, kouma taler mo dir ou, bizin ena bann strong measures an kontrol pou ladrog pa rant dan Moris. Ok? Enn deziem zafer ankor. Nou tou kone ki bann paran ladrog, li finans bann eleksion. Boukou parti, ninport parti finn gagn lamone pou fer zot kanpagn elektoral. Pa depi aster la, ka depi lane 2000 la, 2012, tousala, nou kone, 2010. Ena bann dimoun ki finans sa bann parti la. Me si gouvernman pa atak, si gouvernman, si bann parti politik, si gouvernman bizin met enn lalwa, si bizin met enn lalwa, kot li ti pou enn ofans si enn parti politik pran lamone ek bann baron ladrog pou fer zot kanpagn. Parski ki fer? Si zot pa pas sa lalwa la, me kouma zot pou konbat baron ladrog? Si enn dimoun pe pran kas ek enn baron ladrog, sipoze, hein? Eski pou al aret li? Eski li pou kontrol so ladrog? Non, li pou les li lib parski li pe finans li. Alor, sa vre problem ki bizin adrese, anpes ladrog rant dan Moris e konbat sa bann baron ladrog la. Parski si enn parti politik, mwa pou nom okenn parti politik, non, si enn parti politik, ninport ki parti politik li ete, si li pran kas dan lepase pou finans so kanpagn, e si li pou pran kas dan lefitir pou finans so kanpagn, be ki agency, komision pou kree? Parski sa, kouma dir, enn kout lepe dan de lo, kouma dir, li pou koumsa. Setadir, li pou kapav kontrole enn tipe bann ladrog ki pe fabrike lokalman, avek sintetik, tousala, sa pou kapav kontrole, pou kapav gete ki bann zanfan dan lekol pe pran enn tipe. Me sa vre problem la, li pa pou adres. Li pa pou adres. C'est quoi le vrai problème ? C'est l'éducation, c'est le manque de travail ? Le vrai problème, c'est money trail. Le vrai problème ladan, se money trail. Nou realize ki boukou zenn rant dan komers trafik parski ena larzan a gagne, mem bann retrete e tou. Mwa, mo ena bann klian de tre zenn ziska 60 an pase, premie fwa pe fer trafik ladrog. Donk, sa se money trail, se le pwin nimero 1. E bizin kontrol nou bann sours. Dayer, premie zafer, kan ou fer kes ladrog, mazistra dir ou ladrog se enn biznes likratif. Donk, mo panse se la le nerf de la guerre. E nou remarke ki nou pei deza pas par bann moman koumsa. E donk, kan zot atak money trail, sitiasion la inn sanze boukou e nou bann lepor, nou bann laeropor, bizin pa bann paswar. Me kan, si. Ena enn pwin ki mo ti anvi azoute la, se enn kestion la. Me black money, pou kouma ladrog osi. Nou bizin kontrol black money osi. E mo deza dir black money, setadir, ti ariv enn ler pou nou sanz nou, oubien biye 500, 1000 ek 2000, mo, plizier fwa mo dir, ti bizin sanz bann biye la, pou tou bann black money fini mor. Parski, ekout mwa bien, nou bien kone kan dimoun pe inport ladrog, li pa pou al pey par labank sa. Li pa pou pey, hein? Non, sa, to ena rezon lor la, me deza ena bann nouvo biye 1000 roupi, 2000 roupi, pou li. Sa bann ansien la, to pa pou kapav servi li. Deza la, li pe serve the purpose indirectement. Me se vre, black money, pa zis dan nou lepok, li pa zis biye, li crypto money. Mo ti a poz lakestion kan zafer la pas lor crypto money, money virtuel, virtual assets, bien difisil pou al fer enn money trail sa. Wi, bien fasil pou money trail. Sa la, nou ena bann problematik ki nou ena bann zouti pou konbat. E kripto la, li bien pe plis, parski kripto la, kan zot gagn kasa, zot Wi, wi. Pa deal avek sa. Wi, wi. Ou kone bann trafikan, zot touzour dan enn dernie teknolozi an avans de nou, hein. Donk, o nivo kriptomone, zot ena enn lavans. Parfwa, kan ena bann sezi de lor, bon, inn gagn dimoun avek ladrog, inn gagn li, sertin dimoun dir, be kot gagn sa kantite larzan? 3 kilo, 20 milion, 3 kilo, 18 milion. Linpresion ki parfwa lapolis osi, zot pe fixe enn pri, parski... Wi, non, me lapolis dabor, li fixe enn pri di marse. Dezieman, li pe fixe enn pri lor enn kantite ki nou pa sir pir ladrog ou pir kanabis ou seki ou anvi. Bizin atann rapor FSL ki pou dir so vre pwa. E souvan, ou ase dekonserte par le pri anonse par lapolis dan lezourno, et cetera. E kan apre rapor FSL vini, se pa lamem soz. Taler nou dir bizin pou la problematik de ladrog, bizin pran li dan enn fason olistik. Wi. Me bizin koumans anba. Ledikasion, anpes bann zanfan. Problem, bizin bann zanfan, si bann zanfan zwaizif, ou bann zanfan ki ena boukou larzan, ki pa kone pou fer li. E ou ena enn problem dedikasion, de povrete. Bizin regle tou sa bann problem la, lerla li koumans mont, monte. Enn dimoun ena enn travay, li ena enn fami, li ena kas dan so pos, li kapav. Me la, nou revinn a lekonomi. Setadir, si ou ena enn lekonomi for, si ou ena bann travay ki pe debous lor enn bon saler, kan enn dimoun pou gete sipa li al fer trafikan ou li fer sa travay la, li pou dir, non, mwa, fer travay, mo gagn pli boukou kas. Se parski dan tou pei, kan ena povrete, ke se swa an Kolonbi, et cetera, ki ladrog perse, parski li vinn enn mwayin pou sanrisir, pou pouvwar ouver enn snack, fer so rev, pouvwar aste enn Raptor, et cetera. Si ou donn zot la posibilite de fer bann travay, de fer rant dan bann sekter porter, ki demin zot kapav avek zot saler pran enn larzan al aste enn Raptor, zot prefer. Donk, se kan ena povrete, ena enn korelasion ant povrete e trafik ladrog. Donk, si nou trouve sak kwin de ri dimoun pe fer trafik, se parski ena enn problem kot dimoun pa kapav boukle lafin de mwa ou li ena linpresion zame li pou kapav aboutir a so bann rev. Ok? Donk, nou bizin donn bann posibilite, e mo gete par exanp dan Lenn, kot zot pe donn bann posibilite bann zenn pou lans bann komers lor internet, et cetera. Bann start-up. Wi, bann start-up. Donk sa zafer start-up la, nou bizin amenn isi. E nou bizin osi gete kouma nou kapav atir bann dimoun pou vinn ouver bann soz, Silicon Valley, anfin, proporsion garde, hein, me nou bizin atak sa bann problem la. Si enn zenn ki li kone, li pou fer enn start-up, li pou start enn pop-up restaurant, e apre li pou kapav met sa kom enn format McDonald's, setadir bien organize, setadir li kapav koumans fransiz sa, me pena okenn rezon ki demin enn Morisien depi Moris, li fransiz so restoran dan Lenn, kot ena boukou bann shopping mall. Nou ena boukou shopping mall mintnan. Pou nou kapav, nou fransiz perse a lexteryer, sertin export, ke se swa an Arabi Saoudit. E zisteman, ou pe dir mwa Arabi Saoudit, mo'nn note se wikenn ki ena boukou dimoun al food court. Boukou, boukou dimoun vinn fer lake, me la, se inkrwayab. Dan food court, boukou la, enn kar pou li vinn dan food court. E sa fer mwa panse ki Larabi Saoudit ena enn touris, kouma dir, kot ou ale, ou manze, ou bwar, et cetera. Donk, nou bizin devlop sa osi, kot ena enn bann mega food court, kouma dir, inpe kom Global Village, tousa. Nou la, ena bann opportinite, nou bizin sinpleman met inpe bonn volonte pou nou al de lavan. Misie Solik, Met Solik, nou koz bidze, ena enn eleman osi ki nou bizin met an konsiderasion, se bann PME. Bann PME avek logmantasion de bann saler lane dernier, 14em mwa, zot dan bann difikilte ase ekonomik, ase inportan, selman ou bizin kone. Donk, kel sere la bonn mezir pou eux? Ki bizin le minis, Wi, mo panse, me sa minis Amir Mia, kapav fer pou zot. Ki minis? Amir Mia. Non, mo panse si enn PME, si dan difikilte finansier, akoz 14em mwa, akoz ankor bann lezot rezon, me mo panse gouvernman, li bizin vot enn bidze pou bann la, pou vinn a zot sekour. Parski kouma se fait-il, dan lepok Covid, finn donn milion e milion bann MIC, ki fer MIC pou ed bann firm prive ki ti deza korek, finn ed zot, be mo panse a pli fort rezon, bann PME, si, bon, be, bizin fer enn kontrol, selman, bizin check bien avan, enn PME, li dir, li dan problem, bizin check so bann kont bien, genuine cases, ou pran li, ou li, gouvernman bizin vot enn bidze, li fer enn bidze pou bann la, li donn zot enn fasilite pou zot kapav take off, apre, gete kouma pou enn parti, kapav write off, enn parti kapav zot ranbourse, swa li donn zot enn grant, swa li donn zot 50% ranbourse, 50% li donn zot kado. Parski ena MIC, boukou finn gagn par milion. Ou panse, vwala. Non, bizin idantifie bann sekter, hein. Wi. E bann sekter porter. Pou donn enn lexanp, ou kapav fer kree bann pop-up restaurant, kot enn zenn, li vini, li instal so lakwizinn, li devlop so proze, e apre, li kapav fer li vinn enn forma fransiz. E osi, nou kapav osi aksantie bann pop-up store, kot bann dimoun kapav vini ouver enn magazin. Nou kapav mem fer enn, kouma apel sa, enn food court inikman de bann pop-up restaurant. Kot bann zenn vini, sa mem zis zot ti kouto, zot ti ete, zot ti laparey, e zot vini, ena tou, ena so four, ena tou bann zafer ki zot kapav vreman fer sa. E osi, nou bizin devlop bann dimoun ki, par exanp, zot kapav, la, ou pe dir mwa kouma montre bann zenn bann nouvo lavwa. Be, lavwa kiliner, setadir li travay depi dan so lakwizinn, avek internet, Instagram, li koumans vann so bann pla, e progresivman apre, li vinn dan enn pop-up store, apre, li pou gagn bann finansman kom enn start-up pou fer so restoran, e nou kapav, ena ki pou viz la haute gastronomie, e ena ki pou viz restoran stil fast food, e amenn zot kreativite. Donk sa, kot ou pe donn lokazion enn zenn exprim li, li pou boukou pli interesan ki ou les li gramatin tanto, nek ramas nek li trafikan. Mo trouve ki ou frekant bien bann food court, me kan ou gete, se toultan mem tip de repa ki ena pli boukou latansion dan bann food stall. Dizon lakwizinn fizion, pa tro gagne, me bon, son dalbouri, minn, French fries, sa se enn kote ki fonksionn bien. E pa riske, kouma dir, nou satire, tou dimoun dir, bon, vinn marsan minn, vinn marsan boulet. Non, mo panse ki nou pa vinn marsan minn, marsan boulet, marsan frit. Nou panse ki bizin kreatif. Ena boukou kreasion ki nou kapav fer, nou kapav avanse, nou kapav amene. Par exanp, la, an se moman, ou ki mo frekant bann food court, mo donn enn nouvel. Le trik an se moman, se bann fried chicken korean, hein, dokirit, mo krwar sa apel. Donk, sa vinn soufrir, les gens font la queue. Donk, wi, me il faut créer, il faut créer, par exemple, le Thai fusion, il faut venir avec ça. On voit la chaîne Panaroti se porte très bien. Donc, tout ça, c'est parce qu'ils répondent à un besoin, ouais, c'est enn stil morisien. Enn stil morisien. E, bon, bien sir, dan tou nou bann fast food, bizin ena piman kraze. Donk, voilà, me an mem tan, nou kapav inove. Donk, sur ce, nou pou terminn la, amwin ke Met Wi, ena enn dernie pwin ki mo panse nou rate ki li inportan. E kom bidze pe vini, nou trouve ki ansien rezim, ki sa rezim la, pa pe fer gran kiksoz kote bann pri bann medikaman, sirtou bann lafarmasi. Nou bien kone ki kan ou al lopital, ena bann medikaman ki pena dan lopital, li dir ou al aste andeor. E ena bann medikaman ena dan lopital, me ou pa kapav servi li, parski ou bizin pran 25 konprime pou li kapav fer lefe de konprime. Parski ki fer, mo pe dir, ena bann medsin dan lopital ki vini ki zot vinn trwaziem, kouma dir, trwaziem grad. Bann zenerik, pe dir, non? Wi, medikaman zenerik. Bann zenerik. Wi, ena bann medikaman. Alor, nou pe dir, at least, gouvernman, li kapav donn enn, li kapav fer enn grant bann vie dimoun, la, 60 an, ki bann la ki konsom bann medsin plis, anfin, kapav bann zenn osi. Ki fer pou enn trwaziem az, li pa donn zot enn sa, li pa bes pri medikaman, donn zot enn grant, donn zot enn, kouma dir, enn fasilite, sipa enn bon, koumsa. Mo krwar ti enn propozision Lalians di Sanzman, par rapor bann medikaman ki pa gagne dan lopital, pou gagn rekizision pou al dan lafarmasi. Wi. Aster, nou remarke ki bann pri medikaman ki dan diferan lafarmasi, ena senk, si ou al senk lafarmasi, ena senk kalite pri. Me mo panse, gouvernman, li bizin vini, li bizin regilariz sa bann pri medikaman la. Pa kapav, li, kouma dir, li tro fleksib, enn kou, li pa bon, me ena bann medikaman, li bizin regilarize. Gouvernman bizin kontrol le pri, kontrol, hein, e gouvernman bizin travay min an min avek Pharmacy Board pou gete kouma pou rezoud sa problem la. Non, bon, nou kone ki dan se sekter daktivite, le gouvernman li met regresiv profit margin. Setadir, a enn sertin moman, li retire, li retire. Wi, li, setadir, enn problem o nivo de lafarmasi. Wi. E donk, nou, pou termine, ankor enn fwa, pou bann kamarad ki sa interes zot, nou pe donn zot enn kour bail gratwi. Bail, se lareg, se laliberte, lexsepsion, se ladetansion. E enn bail, seki ou bizin gete, se ki pa zis ki ofans la, li serye, li enn gro ofans, e ou bizin gete ki bann evidans ki ena, ki pe kapav soutir sa sarz la. E osi, ou bizin gete kantite evidans ou ena, ki kalite evidans, bann premie, direk evidans, et cetera. Enn fwa ou fer sa, ena bann obzeksion, me bizin gete si bann obzeksion la, li tenir larout. Bizin vinn avek bann prev, bann evidence, real evidence, bizin substantiate, kouma nou pe dir, ou bann obzeksion. Lapolis li met obzeksion, sa se so drwa, me bizin kapav substantiate. E nou redir ankor enn fwa, liberte, liberte apre detansion. Mersi bann kamarad, a tre biento, zot gagn kour gratis se matin.